dangi anepdang tajung salem abener. Asenoki ken kar dena atadi, ni asenok ajak tenüng nung ojang ka dangi sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür, anogo tajung nai moatsüogo, yangi ano iba maongka nai agütsü nung na tenüng asanger. Ne ken onoki na tushia na külema ken ka na atentsü. Kibuba dang Tsüngrem, onok mulungjang nai lapokjang, onok ajak temoatsü angutsüsa, nai item ken meshitajang, takümtem meshitajang. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba masü. Amen. Ken züngdangba 74, hymn number 74. 77. Tsüngremi ken nem ajak moajang. Good morning. Choir, praise and worship kanga dang asenok tanela nung ajung mesüa akiogo. Kanga dang pelar, choir ministry asoshi asenoki maleni ano sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. Kibong tasen akümeri tepela tenla Mr. and Mrs. Tsükchimwati Pongener, Fellowship Colony, sen mi metsü agütsüba pela agizüker, Tsüngremi kibong tasen maneni moajang. Taoba mapang senep tem nung metetdaktsüba ama, taküm asenok taba küm tatem inti mungdang asüng lir, 9 baji nung idaki asenok multipurpose hall iba nungji agitsü, anungji arogo purtem ajaki arogo meima arogi sarasadema shilem tajung agitsü asoshi mepishir. Asüng 9 baji nung multipurpose hall nung iba meeting tenzüktsü. Asen arogo nungi züngsemtem taküma Christmas aser New Year sentong balala nung atentsü asoshi, tesem balalai, arogo balalai shinoksa aotsü lir. Nenok asoshi arogi kanga dang sarasademtsür aser arogo temoatsü nenok den bener yoker. Anungji nenok koba nungsa wagi shilem agidir, tajungtiba nung agitettsü onok tamang sarasadem lir ta asüba iba assurance ji bener odaktsüner. Aser koba arogo nungsa tendir, Dimapur Ao Baptist Arogoi Yisu Khrista temeim salem benyokba ibaji lemsatepdaktsüner. Taküm asen arogo Christmas mapang nung, aji fellowship sasem nung chiyongdaktsütsü ibaji renemogo, aser ashiba ama, aji iba nung ya sendakba nung tenzükertem aser tenzüklatem kanga dang mazüngi inyaktsüba lir. Anema yujang aser Tsüngremi parnok tajungtiba nung parnoki inyaktettsüsa yariak ta asenok ajaki sarasadem nung nungi ta yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Aser iba ya 25th anepdang senep temer külen PB fellowship nung iba chiyongba sentong ya agitsü, anungji ajaki arogi iba nung shilem tajung agidaktsüner ta asüba ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok youth küm tantem inti sentep sentong tajung renema lir, aser iba nung ya tongtio jembir Mr. T. Atoshi, Pastor, Kohima Ao Baptist Arogo, pa o jembitsü asoshi alutsü lir. 3 baji nungi iba sentong tenzüktsü, lanuri sentong tajung renema lir, anungji ajak pela jaoker ta asüba ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship puri yangluba pulpit exchange, pastor and pulpit exchange nung Mr. Imnatoshi Longkumer, Associate Pastor, Merali Fellowship, pa den Deacon Mrs. Awala Jamir, aser Merali nungi tanur ka ken tentsü asoshi aser Second Fellowship nungi lanur parnok pungu tattoo agi shilem agitsü oa agi lir, parnoki shilem agidagi, anungji parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asen fellowship nungi parnok tenzükertem par asem tashi fellowship balala nung oa agi shilem agidagi, asen sanaker Reverend Kika Jamir, pa Longmen Fellowship nung yagi shilem agidagi, aser Mr. Maong Tushi, Youth Director, pa Signal Fellowship nung to agi Tsüngrem o bendagi, aser Mrs. Ara Chila, arogotsü Secretary, la Semno Fellowship nung to agi shilem agidagi, anungji parnok kuli süba, parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok kiti inyaka aruba ama shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo lir. Anungji asenok ajaki shilem agia sarasadem ka kiner. Tanü ya aji season melentepa mapang aser temokong arur asünungji tanur tain ajak imra agi tonger, mesüra bangla aji tashidak balala agi tonger külen shiranga aliba lir. Nai shinok shiranga aliba meteta lir, parnok tenüng teshia, Tsüngremi parnok nem taneptsü agüjang ta sarasademjang. Aser asenoki memetetba tema aika dang, pei kidang, nursing home balala nung, hospital balala nung, aji karbo timla samar, iba tashidak yagi kü taküm temangtsü südi na ta asüba shisa bulua tashidak tulu bener lir. Tsüngrem tsüngdang tamakoktsü kecha mali, anungji Tsüngremi parnok nem taneptsü agüjang ta asübaji shia. Asenoki parnok dang iwar tsüngdong mesarasadem mesütetteter, saka asenok tamang teka agi parnok dak kongshia dang Tsüngremi parnok anepjang ta asübaji shia. Külemi dang shilem agi asenoki sarasadem. Temeshiba takok sangkodaker taküm Tsüngrem, tanü nai onokbo anema yutsü. Aser Kibuba, ne taochi nung ozü wadangtem ajunga nung takok ngua jajatsüsa inyaktsüsa, Kibuba, tashidak agi metongi onok yutsü nung, Hallelujah, ne tenüng kanga dang asanger. Tanüba yangi Kibuba, ozü atianutem shinoksa temang nung timtem agi tonga lir, shinok shiangertem lir. Parnok asoshi bilemtetra ne Kibuba, ne tsüngdang tamakoktsü mali, tasü nungi shiarutsüba Tsüngrem na. Onoki ne dang meshira bangla nai agütsür. Aser ne dangi onok tashidak timtem bena arura bangla nai aneptsür. Ne tsüngdang tamakoktsü kecha malia Kibuba, onoki ne dak tamang aker. Anungji ozü atianutem shinoksa temang nung timtem agi tonger, aya kodena shiranga lir. Yimra agi atongba nungi tenzüker külen, tashidak tulu, kidney failure, cancer tashidak, mesüra bangla Kibuba temesen tashidak, mesüra bangla tashidak tulu agi tonger külen, aya kodena Tsüngrem teyari akiner, taneptsü akiner saka manepteter ta asüba, tanüngba tia nung ozü atianutem aika lirogo. Tsüngrem Oba, hospital nung munga lir, rongsen jenti indoka, nursing home balala nung, Kibuba Yisu, tashidak tulu bener külen, taneptsü akina mozü akia lir. Aser ano Kibuba atianutem kar tashidak tulu agi adong. Saka doctor hospital bushia mutetba rongsen maka nung, Tsüngrem shisa pulu aliba takümtem aika lirogo. Tsüngrem onoki parnok asoshi tang oa agi meyariteter. Saka onok tamang teka agi Kibuba parnok dak kongshirago. Tsüngrem na taneptsüba teka agi parnok dak kongshiang mano, aser nai taneptsü agüjang. Aser tanep onoki sarasademtsüba mapang nung, Kibuba na taneptsüba jangja jangja parnoki ajangshitsü. Tsüngrem Kibuba shinok shiranga lir, parnok dak nai kongshiang ni ta taneptsü mishir. Tsüngrem onok sarasadem nai melangzi malir, ne dak tamang lir. Anungji tanep onoki sarasademtsüba ajanga, ozü atianutem shinok shiranga lir, aika taneptsü angutsü, iba kuli onoki angutsü, nai yariang. Ne ket nung dang benanga tokja, taneptsüba mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Kibuba dang ken tenang, alima ajak anogo tokshia pa tekümtet indang shiang. Kin rongnung pa sentsüwangshi metetdakjang, pa tesüngmangtsü mapatem nübur ajak rongnung. Kechiyong tulusangji Kibuba lir, aser kanga asangtsüla, aser tsüngrem ajak madak pabo tsübutsüla. Kechiyong nüburtem, tsüngrem ajakji süngyanglutem lir, saka Kibubai anüngtem yanglu. Tetushi aser aküm tulu pa madang lir, pa alidak tashi aser tepela lir. O nütsüng nüburtem, Kibuba nem agüjang, sentsüwangshi aser tashi Kibuba nem agüjang. Kibuba nem pa tenüng nung tim sentsüwangshi agüjang. Tenla ka bener arung aser pa madangi arung. Temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Temeim amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, aser küm tenzüka arur tanü asenok hopta 49buba nung asenok jajar, aser iba ya Tsüngrem maongka aser pa taochi ajanga lir, anungji pa tenüngsangtsü koda tim lir. Anungji tanüba asenok yangi atenshiba mapang tatsüka Tsüngrem den külemdang asenoki pa den longjemer tanela ka nung asenoki pa külemdi ta maneni ayongzüker. Asenok teloki iba tekülem ya tenzüka, ken ka tendi, ken züngdangba 75, hymn number 75, choir master anir külemi noktaker tendi. Tekülem moaja sarasademtsü asoshi, tsürabur Imti Longkumer dang asüngdanger. Asenok ajak moro malida, ni sarasademer. Temeim, taochi agi sünga aliba, ozü tiyanglur, aser kümtetdakba Kibuba taküm Tsüngrem. Onoki ne tenüng asanger, na jungketsür, sentsüwangshi ajak ne nem agütsür. Takosang Tsüngrem, tanüba, iba temeshi anogo, na onok menen asoshi, kangki tongtong nai taküm agütsür. Ano, shia aruba, takok anguba anepdang tajung. Yangi ne chirtem koika na külemdaki arutettsüsa, nai taküm tajung aser anema toktsü, aser yamaji koika tiki yangi ne nem tenüngsang agütsütsü, pei tashi mai tatok mishitsü asoshi, ajemalu arua Kibuba na külemdak, yangi temulung ajak agi ne nem tenüngsang agüja tatok mishia mena lir. Kibuba Tsüngrem, nai angur, onok mulungjang ajak nai metet. Anungji Yisu, nai onok mulungjang ajunga nung, tashi mai kechisa lir, meyongeri kechi lir, item ajakji tatok agüjang ta Yisu tenüng nung yangi aliba ne nüburtem ajak asoshi sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, onok küm tenzüker lia arudang, January ta nungi tenzüker, joko ita ternabuba, O Yisu, küm tepiyong, nai taküm tajung yutsüba, aser nai temoatsü balala agütsüba, arishi anema aliba temoatsü balala ajak jagi Kibuba, nai onok moaja kümzüka yamai ani arur. O Tsüngrem, tejak tesangwa agi, ano ne chir iba limai onok menen asoshi aruba mongpu, onoki ne nem tenüngsang agüja sarasadema tadang, Kibuba Tsüngremi ano onok ajak ne tanelai tali moajang ta sarasademer. Jentibur iba anogo tongnüka metongteti, Kibuba aika ne dangi arogo, onoki parnok tejak mangur, aser Kibuba, onoki parnok asoshi oba nemjema bilemer kibongtem nem nai tesünep aser ano maneni dang taochi agüjang. Kibuba Yisu, küm tsüngda nung arogo teinyaktsü kechisa liasü, oba ne dang sarasademar nemba ama, iba ita terna tashi nai mapa ka nungi ka küm tenzüker inyaka arudang takok nung dang ani aruba asoshi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Metok meperi tashimait meimchir asünung, yamaji onok takümtemi aser ne nüburtemi oba metok meperi inyaka lira bala tatok agüjang. O Kibuba Tsüngrem, nisung shia madak, anema aser arishi toktsüba dang masü, inyak sangshiba, aser pei luyen balala nung ne takok agütsü. O Kibuba Tsüngrem, item ajakji temoatsütem onoki bilemdanga züngdanga ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba Yisu, chirnur tajung aika dang nai iba taba kübok nung moatsüogo Kibuba. Takok angur jenti dang onoki angashia ne nem tenüngsang agütsür. Tamakok angurtema alitsü saka iba jagi ano Tsüngrem na tali bushitsü, tarutsü anogotem nung parnok nem takok tulu agütsütsü onoki ne dang chirnurtem asoshi sarasademtsür. O Kibuba Yisu, tongtibangsa yangi taba kübok aser ano oba Duncan Fellowship kübok nunga Kibuba lanur tajung koi ka nai moatsü lir. O Tsüngrem, na meteter aser na tenzüktsü jangraba lanurtem aika dang onoki angudang, ne tenüng kanga dang sanger oba tarutsü anogotemji parnok meyong lir. Anungji Kibuba nai item lanurtem ne temeim, ne taochi, ne temoatsü mulung nai ajungketang, anema tokja arishi tala moatsüba den külemi, parnok kechisa inyak sangshitsü taküm nung nükjidong lir. Item ajunga Kibuba nai moajang, aser tsürabur melentsü asoshi lanur tajung jenti Tsüngrem metetba adok tajang ni ta onoki sarasademer. Tongtibangsa Kibuba, ano tanü koba Nagalima nung Kibuba Yisu benjong tulutiba ka ayongzüker, idakji nüburtemi Nagaland for Christ ayimoktsüba, oba iba tayongzükba tuluji anak teploktsüsa onoki angashir, aser yamaji inyakba onoki angudang, O Kibuba temulung raksar, saka ni tatok agüjang. Tanü iba mapang nung ano idakji oba ne tenzüker aika dagi shilem agia devotional agitsüba lir. O Kibuba Yisu, nai parnok jungkai adoka mapa tulu inyaktsü nai parnok ajungketang ta onoki sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, aser yamaji Carmel tenüng nung, O Kibuba, ano palzorem külemertem, parnok putirtem pai kaji, aser ne lar na tenzüker ainketer Elijai, parnok koda tamang nung toktep, taküm aliba Tsüngrem asoshi parnoki bendanga Kibuba, Elijai sarasadem tesüngmangtsü atalok, iba ama, tanü iba anogo nung, O Tsüngrem, nai iba mapang nung nai ne tenzükertem ajungketang aser Nagalimaji Khrista asoshi ta sangdongba nung, O Kibuba limai hao ta agizüktettsüsa, jentibur Khrista dangi aniba anogo ka asütsü. O Tsüngrem, nai bendanga amshiang ta sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, iba mapang nungi tenzüker, iba süngdong tilaka, koba onoki ne tenüngsanga inyaka aotsüba lir. O Tsüngrem, nai iba sentep bendanga agiang. Menden nungi shir, ano shirnoki sa kechi shilem agia, onoki ne tenüngsang dir, item ajakji Kibuba, na temba onoki chichia meteter, Tsüngrem, ne tenüng peria santettsüsa, tamener temajak ne moajang. Tongtibangsa ano nelar shibai ne osang tulu bener arutsüba sarasadema ajemala mana lir, nai pa taküm ajungketang Kibuba. Aser nelartem shirnoksa yangi arogo, O Kibuba Yisu, ne nüburtem tanela temoatsü peria ngur külen, onoki ne tenüng talisanga, onok tepela nung iba tenla agi toktsütsü, tekülemdak toktsütsü, temoatsü agi onok sünger ne tenüngsanga aotsü, nai moajang ta sentep tenzüker matem tashi, ne ka nung bendanga agüja taochi mishia, Yisu ajanger sarasademer Oba, item ajak nai koda mulunger mesüdang sa. Amen. Tang mapang nung taküm kuli agütsütsü asoshi, sangpang Imtizulu Jamir dang asüngdanger. Temeim sentong lenir, ne tetidang aküm agüja aliba asen arogo nung, san kewi anir temeim süabo tajungtem, aser Khrista nung külem amangba purtem. Iba temeshi amungnü, iba sabang nung noktaker külen, Tsüngremi kü dang kümzükba, meimba indang, tasüki lemsasü asoshi, maongka angu nung Tsüngrem tenüngsanga pelasüra yangi noktaker. Asenok den ni tamasa tazüka sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Tsüngrem iba sabang nung noktaker külen, nai kü dang meimba ajungba aser nai kümzükba indang tasüki lemsasü merangdang Oba Tsüngrem nai kü taküm amshiang aser iba ya ajanga onok ajak temoatsü angutsü na nungi tao shimshia sarasademer, sentsüwangshi tetiba ne meyongsang. Amen. Kü sübui ashiba agi, ni asüba mapang nung ya, kü sü kübuna ya, Fellowship Nursing Home anasa ya, ki tila ka nung liasü. Aser idangji ni aso. Aser ni asodang, tanü ya kanga dang tuluka aso, kg 4, kanga dang healthy ka aso. Saka tia maka kaji, tepelazü junga malenba ajanga, idak nungi azü yimtoktsü tenzük. Anungji, idangji kü sübui takayaba nung mozüki bushia bena wadok. Mozüki nung doctor-i ashi, azü tajung ajak yimtokogo. Anungji, azü ml 300 bushiang ta ashi. Aser ni 1999 küm asüba tanü ka asünung, aji oda iba mapang nung tanü asüng mobile phone ama maliasü. Anungji, mobile phone maliba ajanga, aji oda kinunger anasa ta, alidak alaka talang nung alirtem do tongtep yatep mesütet. Anasa alirtem tsüngda nung, azüji kanga dang bushitepsü merang. Ketsü kenabo azü kanga dang melateper saka ketsü mezüng tanü asüdang asünung, tashi kanga lula adoker. Anungji, doctor-i ketsü indang azübo terabo nungnang. Saka shinga maliasü nung tatem nung timla ajakji ketsü dang liasü. Anungji ketsü azüji agütsü. Aser doctor-ibo ml 300 mishi, saka ketsü half ka dang agütsütet, 150 ml dang agütsütet. Anungji 150 dang ketsü agütsü, aser tanüngba 150 ml jibo, Tsüngremi angati taochi agütsüba ajanga kü taküm kümzüka aru. Sübo ya shiba agi ina atudang, aji oda jajasüba, jembitsüba, tangar ama inyaksang shia aotsübaji tangar dang nungi tera agi temenoba. Aser iba jagi ni education career ya tera temenoba nung tenzük. Aser iba amaji lia aodang kü taküm nung tejangaba kaji ni kenübo MBBS azüngtsü aser child specialist ka akümtsü. Doctor Imtizulu Jamir child specialist ta zülua, kishi nung iba ama ta zülua lidang, tanurtem koika iba kishi lapoka itir, parnok nem timla agütsü, taneptsü agütsü, sarasadem ka dang agütsütsü ta tejangaba liasü. Saka asen sentongji, Tsüngrem sentong masü asünung, September 12, 2015 küm, ni class 9 nung alidang, asen lenshi sentong ka nung azüngdang, mezüngbuba nikong tsütsü Tsüngremi kü den jangja jangja jembi, aser ibaji, Imtizulu, ni na tanur asüdang kümzükba to nai bilemtetang manu, ta jangja jangja kü den jembi. Anungji iba anogo nung ni Tsüngrem dang tatok nangzüka külen, kena tsüngda nung azüngashi tasen ka, mera tasen ka agia, O Tsüngrem, ni tanü nungi, ni graduate sü külenbo, ne o azüng ya otsü aser ni na tenzüktsü ta Tsüngrem dang nangzük. Aser iba anogo nungji Tsüngrem kena tsüngda nüngshilung tasen ka azünger külen lia aru. Iba amaji lia arudang class 10 mapang nung, tatidang agütsü result ataba mapang nung ya, ni asoshi tatidang tuluka aru. Aser ibaji kechi ta süra bangla, kü sürabo kinungertem shinga ya, ni ya theology azüngi yoktsüba asoshi ya memulunger. Kechiba, ni temeli o tera mesademba ajanga, tangar mesüdakdaksa li, tangar temoatsü mangudaksa li ta parnoki ni süda ayur. Saka ni ashi, nibo science ji kodanga mazüngtsü, arts dang azüngtsü, aser ni tazüngtsü ta shi zünger, ni theology azüngi aotsü ta, kü sürabo dang ta shia liasü. Saka parnoki ni science azüngtsübaji kanga dang kanga shia asünung, ni ya mokoktettsü amai bilem. Anungji ni Tsüngrem dang kanga dang meranga sarasadem. Oba Tsüngrem, nai ni asoshi lenmang ka sayuang ta dang sarasadem ako. Anungji, ochi shia dang ashir, exam agütsüba yimya nungjibo, ni ya terabo top imai yonga kanga junga angutsü yimla. Saka result adokdang, ni asoshi alishi nungbo teacher shizükaji, subject asem pezü ka nungbo distinction ji ngua liasü. Saka maths aser science nung ya marks onsa ya ajima ngu liasü. Ni kanga junga dang agütsü, saka iba maji dang adok. Anungji, Mokokchung nungi ni juju yimlang nung asünung, juju tashi, lenmang nung jiba aluba nisungji ni ya ka liasü. Kechiba, teacher shibaji kanga dang olua liasü. Ki tonger külen, ni ayim kati jina oa tok. Aser ni bilem, ibaji ni asoshi alima nung arishi tatem ta ni bilem. Saka, ni kongtsütsü ayim kati jina oa liba mapang ka nung, otsüla ana, obula ka, parnok asem, Tsüngremi ni kümzüktsü toktsü ama, parnok asem kanga dang munua inyaka liasü, aser parnoki ni süda yur, sarasademtsü kidangi miba ni adok. Aser ni ki tonger, mejanga litsü mapang kanga junga shisadangdang, aya, ya ni meshisadangdang ashi, Tsüngremibo kü sarasadem langzüsü nung ado ya, ta bilemer. Tsüngrem nung tenüngsang agütsü, idak nungi azüngtsü tenzüka ao. Class 11 Arts ji Jubilee Memorial School nung join sü zünga ao. Aser ano, aoba mapang nung class 12 küma ano, achiuda. Shiranga anener külen, ano tanabuba kümang 12 nung shia pass asütsüsa tia jenjang agi bena aotsü. Aser iba amaji, zünga aor MGM College nungi English Literature nung taoba küm graduate sü tang Saint Joseph University nung Psychology and Counselling subject nung ni master student aser final year, taoba küm May, June ita tashi nungbo temanga adoktsü. Aser iba sülenji ashiba ama ni theology azüngi aotsü, aser Tsüngremi kong ya ni tirdakji, ni pa tenzüktsü ta asüba, tenangzükba tulu nung sarasadema atar. Temeim amangba purtem, tanü kü taküm nung ya ken jungjunga bilemdanga bangla, temeli o mesademba ya ajanga, kengkembo temang nung tashi maitang kabo, o kanga dang yiptaka tokogo. Aser ibaji dang masü, tenarong nunga junga mangashiba küma toko, classroom nunga kanga dang timatemer, aser lokti nung senüdanga, tangar jembiba kengkembo junga mangatet kanga dang timatemer ko. Saka na, item ajak titoktsü, Tsüngremi, ni asoshi sentong tajung ka iza lir ta amanga asünung, ibaji dang yongya ateako. Aser ano iba amaji, ni inaruba mapang nung, ni tanua südang, sangru azüngtsüba. Mesüra bangla, shilem balala nung tongti shilem agitsüba ya ni kanga dang jangra. Saka, temeli tila ka mesademba ajanga, aiben item maongka ni mangu. Saka, tesüiba anogo aser tanü jenjang ya kodang iba nang dir. Tanü, yangi lokti aika den shia lidak. Iba ama ya noktaker Tsüngrem kuli sütettsüsa, maongka agitsüba ya. Tsüngrem ya dangji Tsüngrem ani ta jangjaogo, aser Tsüngrem tenüngsang dang noktakogo. Anungji, amangba purtem, arungma, nokar ni ama, temang nung timtem agi, mokokmi balala agi sünger lira bangla, arung, Yisu dang dang shidi. Aser iba amaji, ni ama oda sürabo atianu, kinungertem ya, nedak tashi maika aliba ajanga, temulung melemteter asü, Tsüngrem dang dang shidi arung. Yisuji asen nüngdaktembar ta asenoki shia liaro. Ken nunga asenoki atenem asünung, Yisuji asen nüngdaktembar, asen tembar atangji lir. Shiba ya asen nüktsü aser timtem ajak angur. Anungji arung, asenok ajaki Yisu dang sang yanglukti, aser pai agütsüba kangki apur külen, alimai kechi mulunger, ni kechi mulunger ta masü, saka Tsüngremi kechi ashir, Tsüngremi kechi nung jajadaktsüner, idakji kodak madong tashi, anogoshia Tsüngrem sentsüwangshidaksa, jajatepa amangba puji, na aser ni asütsü asoshi, meyangtepdi ni ta, kü taküm kuli tatsü ajanga ayongzüker, Tsüngremi amangba purtem ajak moajangma. Amen. Pulisür taküm, Tsüngremi tali moajangma. Tang asenoki maneni ter shilem aser temoatsü tenla bendenba mapang agidi, iba tenla meshiteta sarasademtsü asoshi asen sanüker dang asüngdanger. Asenok teloki shilem agi ken ka dena tadi. Ken züngdangba 120. Hymn number 120. Yisu kü dang meimba, metetdakjinung tajang. Timtem tushi alita, yipru tesashi aita. Tongtang ali O Yisu, yipruji pa nem tashi. Kü kidong tetachang nung, tatem nung ni agia. Tanga tatsük ta maka, kü den lai ne tasüter. Kü kija tetoktsüma, maneni ni yaria. Ni ne taküm amanger, teyari nung ita, ne tashi kang kübok nung, kü kola tongpang jangai. Yimli bilem ne dang lir, kü menem lenmangtsüsa. Taneptsü ayongyima, ni merüka yangluja. Na Satan yimtsütsübo, Sarasademer. Temoatsüba Tsüngremi, yimya balala nung, jenjang balala nung nai ozü alima meimchir moatsür, ne tenüng kanga dang asanger, Kibuba nai taküm tajung toktsü, aser Kibuba alimar temoatsü balala agi na onok semdang, tanela jenjang balala nung na onok ajungket, ne tenüng kanga dang asanger. Ne dang mangba nüburtemi, nai moatsüba nungi pei tamang yari, alirongsen nungi tenla bena arur, onok taküm tenla bena arur, onok sempet tenla benaru, mapang tenla benaru, onok mulungjang tenla ne dangi benarudang, Tsüngrem nai item tenla agizükang, ne sentsüwangshi asoshi ibai amshiang. Shirnoki Kibuba tenla tajung ne ket nung agütsür. Tsüngrem nai parnok ano temaba jenjang nung ajungketa moajang ta sarasademer ne mulungsang. Amen. Tang mapang nung ken ajanga kuli asütsü, aser asen fellowship moaja, tanü asenok den Patkai Institute nungi metemsürtem kar tensema lir, anungji kitiren aser par telok ajanga tang presentation benarutsü mapang lapoktsür. Hello, check. ajak agi temeim agüjang. Emmanuel, Emmanuel, ikü menen benogo. Temeim yimjung tesünep, meimchir temteteti, kotak tebur ajung asendak lidaktsüdi merok saba yimjung. Yimjung chuba asen den. Kotak tebur ajung asen dak lidaktsüdi yimjung chuba. Tsüngremi dang share dak moajang. Tanü yangi asenok nung kü tenüng amshi nung kanga pelasü ta nokdaker. Yamaji iba maongka agia, tanü ozü metemer onok Patkai nung class 12 nung külemi azünger, parnoka alua lir, aser onoki tanü ken ka di kuli süner. Tamasa ken matenang. Ya Blang tenüng Moasen aser la Longjangter lir, aser la Zonisen pa Jungyatsür, aser pa tenüng, la tenüng Rormiso, aser pabo Maotsür lir. Amanger iba ken ajak ya, ajak temoatsü angutsü. Thank you so much, Kitiran and friends, for your harmonious and coordinated performance. God bless you. Tang asenok dangi Tsüngrem o benarutsü asen Mission Director ajanga Mopung Jungshimanen tang mapang agütsür. Tebui par jabaso dang ashi, tebu sang na, tanü na rong anidang, shinga ronga tzü nung tasüngdaktsü. Kechiba sürabang, asenok rong anirtem ajak anishia, aitsü peria, tzüyimji kar. Anungji na rong anidang, tanü shinga ronga tzü nung tasüngdaktsü, ta tebui ashi. Amangba purtem, asen taküm ya telemtetba agitsüba, shimtettsüba, choices agi sünga lir. Küm shia, ita shia, hopta shia, anogo shia, mapang shia, telemtetba agia asenok alir. Tang asenok yangi menera, asenok telemtetba agia alitsü akok nung ai shibai metetai. Sü abenshitsü, sü mabenshitsü. Tetsüng ka teba mentsü, sü mamentsü. Na mobile to silent mode nung alia sü switch off. Telemtetba ano iba sülen kechi inyaktsü, telemtetba, mapang ajak nung telemtetba agir. Tanü na koba jenjang nung lir, ni koba jenjang nung lir, iba ya kenü mapang ka nung asenoki telemtetba agiba ajanga, tanü iba jenjang nung asenok lir. Praise the Lord. Jenjang tajung nung lir asenoki küm aika tejaklen telemtetba tajung agi sülaba. Koda masüba tia kar nung lir asenoki tera shisa makai decision kar agiba nung telemtetba agiba nung tashi mait agi sülaba. Anungji, koba telemtetba agidir agiaka consequences ji lir sa ta ni shiner. Iba indang taji asenoki agitsüba sa. Telemtetba ya tapu aika dang lir. Asenoki tongmelang kar reprangdangdi. Mezüngbuba nung simple choices ta ajar. Kanga tongmelangtem aser itemjibo yes or no, accept or reject ta dang asütsüji. Kanga tongmelang. Tanabuba ka nung multiple item ayo aika lir. Anungji iba ya, iba ya, iba ya ta asenoki shimtettsü akok. Telemtetbaji itemji agitettsü akok. Tasembuba nung iba nungibo tera force ketaka. Tetezü option mali dagibo. Nai aginer, maginer, koba ka shimtsü akok. Tiyongtsü mali, telempet mali ta asenok Christian oshi nungbo. Temokong sar temokong, tazük sar tazük, telempet mali ta asenokbo Christian oshi nungbo yamai jembir. Anungji iba nungjibo option ji mali. Pezübuba kaji kechi ta asürbang, anogo shia shimba choices, routine choices ta ajar. Anungji anogo shia, tetezü koba ajitsü, koba majitsü, koba asemtsü, koba masemtsü, ai doi. Tanü asenok yangi sübutsü semer ya. Ano na semer na melenshir süla ya karo na. Teburtembo ta kechi angu, jemloka ro litsü, tetsürtembo koba melener mo ta koji. Choices. Routine choices. Anungji itemji lir. Aser item yabo kanga effort tulubo magütsü odang automatic arudoker ta aser item choices tem yabo. Ano tongtibang ka lir aser ibaji emotional aser rational choices ana yabo. Asenoki aiben emotional decision agi adoker, aser asenok emotion to semer külembo sasar, ni kechiba iba decision to agi ta sasar. Anungji rational decision ji sa tajungba. Ajibo tokolok agi agir. Emotional jibo aiben temulungjang ya agir. Anungji tokolok ya agibajibo long run nung aji sa tajungba rational decision bajibo ta ibaji. Aser ano kaji kechi ta asürbang iba yabo moral choices ta ajar. Aser iba nungibo shitak aser tai ta asenoki obendang agütsüba, telatetba agiba. Koba shitak, koba tai, na. Mesüra koba ochi, aser koba tiyazü. Telemtetba shitakji agitetra, tepelaji alitsü de, tesünepji alitsü de, yimjung alitsü de, aser jangratem alitsü. Saka telemtetbaji tai ka agirabang, kenbo jangratemtsü akok. Ta na. Nisunger shi nungji, kümbo, ta tsüratemtsü akok. Saka tatsüka lirbo, teja ishi arutsüba sa. Yimji yimjungji malitsü. Aser item ajak dak alia, tesa saki süngra litsü. Amangba purtem, ken mapang ka nung asenoki decision tai agiba ajanga, sasa na mena liasü. Mesüra ni sasa yangi nokdak aliasü. Asenoki bilemdang ni. Anungji decision temji yamaji lir. Choices temji yamaji lir. Aser asenok mapang ajak nung item tasüngdangba, lemtettsüba, shimtettsüba nungji asenok mapang ajak nung alir. Laishiba ya shibaji, Tsüngremi ya shibaji, ai meimchirtem, Tsüngremer sentong, Tsüngremi mulungba lendang shia decision agiangja, aji süra nenok alima nung tasu shia lijar, pela lijar, ta Tsüngrem o asenok dang ashiba yamaji lir. Asenoki, Tazüng Konem 30, 19 nungji kodang reprangdangdi. Aser mezüngbuba nung asenoki ashitsübaji, Tsüngremi kodanga kechi saka ya sang ta mashir, force masü. Tsüngremi free will decision asenok nem agüja lir. Aser iba free will decision agiba nungji külemi responsibility asenok nem agüja lir. Anungji asenoki koba decision agitsü akoker, Tsüngremi option agütsütsü asenoki shimtsü. Saka meteti asenoki koba decision agidir agiaka iba den ta lir, consequences lir. Anungji yamai ya de he, Tsüngrem o ashibaji na. Tazüng Konem 30, 19 nung yamai ashir, nenok madang, taküm aser tasü, jo, ana yuja lir oji. Taküm aser tasü, temoatsü aser atakatem, jo, külem külem ya or oji. Taküm aser tasü, temoatsü aser atakatem yutsüogo. Ta nenok anema tanü kuli asütsü, ni anüng aser ali jazüker. Anüng aser ali. Anungji, Tsüngrem o ashibaji, taküm shimtetang. Tajung shiba, option ji dang toktsür masü saka pai advice agütsür oya. Anungji, taküm shimtetang. Oda, na aser ner chirnur taküm litettsü asoshi ta shir. Asen mulung ako, tasü alir, taküm alir, saka asenoki shimtettsü. Temoatsü alir, atakatem alir, asenoki shimtettsü. Saka Tsüngrem o ashibaji, taküm jang shimtetang ja, ta Tsüngrem o asenok dang yamaji ashir. Anungji asen khuret taoji, consequences baji. Tanabuba nung, tajung aser tamajung, good and evil. Aser Yihosua 24:15 nung yamai ashir. Aser Kibuba tenzüktsü nenoki memulungra. Kibuba tenzüktsü nenoki memulungra. Jo. Jabardasti masü ona, Tsüngrem o jagi na. Nenoki shiba tenzüktsü tanüsa shimtetang. Choice baji. Asenok decision agitsübaji tanüsa shimtetang ta shi. Ayonga janger, nenok tsüraburtemi tenzükba tsüngremtem asü, mesüra nenok tang aliba Amor. Tang, tanüsa shimtetang ta ji. Aser tang aliba Amor nunger. Ai, Amor nunger ya shirnoka ka ya. Amor nunger ta shia aliba ya ina. Tsüngrem anemertem ta ya. Israel nunger anemertem. Aser parnok ya süngyanglu külemertem. Anungji Amor nunger, Amor nunger ta tenshiba tetezüji, Tsüngrem anema noktakertem. Anungji, tang aliba Tsüngrem anema noktakertem. Item tsüngremtem tenzüktsü ta asenok dang asenang ya. Tsüngremi tanüsa shimtetang ta oji. Saka ni aser ozü kibongibo onoki Kibuba tenzüktsü. Yihosua ya shibaji asenok. Tanüsa tang decision. Decision agitsüba sa tanüsa agiang ta asübaji. Temenu ta asübaji yangji asenoki jangja jangja angur. Tasembuba nung, kechi shimtir shimaka iba nung ta angutsü consequences lir ta asenoki metetogo. Aser ibaji na iba lima asoshi dang masü saka, iba lima sür külena teti tatem maka eternal life tashi nung, tanü nai aser ni shimtetba jagi, mulungtetba jagi, lemtetba jagi effect asütsü, consequences ji iba tashi aotsü. Galatia 6:7 nungi 8 tashi nung asenoki kodang reprangdangdir, Tsüngrem o ya shibaji, tekülakokdaktsü. Jo. Warning asü. Tekülakokdaktsü. Tsüngremji mezüngmeshi tesü. Kechiyong, kechisa nisungi proktir, ajisa pai mepa arutsü. Shibai pei shi nung proktir, jo. Shibai pei shi nung proktir, pai shi nung tesamaba angutsü. Shi nungjibo tesamaba ta shir ji. Shi nung prokbajibo tesamaba ta shir ji. Saka shibai tanela nung proktir, tanela nung teti taküm angutsü. Shibajibo tesama, tanelajibo teti taküm. Tanela nung proktir ta asüba, tanela nung prokba ya kechi? Iba ya tanga kechi ashir masü, saka tanela süngjang dang ashirba. Aser Tanela Temeshi süngjang asenoki, temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, techungnü, temulung lemtetba, ajemaluba, aser pei sasa azükba. Item nung prokang ta, item ya prokang ta asürba ya. Teti taküm agütsü atemaji. Itemji inyakang ta ashirba ya. Decision agidangji itemji tener decision ji agiang ta ashirba ya. Teti taküm ka nera. Saka ken mejungtepner asüdang, ken kümli mazükteter asüdang, ai, joko meimshia meimogo ojanga ta temeim mokonga kümba mapang nung, asenoki iba indang consequences ji mebilemra asenok akoksatsü. Aito, Tsüngrem o ya shibaji to, item Tanela Temeshi süngjang anema yabo, tanga ozüng kecha mali dang toji, ozüng kecha mali. Joko ya nenang agi, asenoka odd even number apply asütsü ta toji, Dimapur nungji. Anungji to, na temeim agi sünga lir, taremzük agi sünga lir, techungnü government teji chungtepner, na government ji tesümangtsü meimer. Aser pei saji odang azükter sarbang to, odd even nungji tanü midang shidak dang follow asütsü to, na tema ozüng mali oji. Saka odd even to metet semunga odang sao nungbo, idakji tsükchitep adentsüba sao oji, mazüki sa yakarbang timtemji lir sao oji. Anungji Tsüngrem oi ashiba odangbo ashi masü süng ya. Anungji tanela nung prokang ta ja. Aser Khristan purtem, amangertem asoshi tanela nung prokba tetezüji, temeshi tanela süngjangji tangdakja, anogoshi iba nung ajemdaker liang ta asenok dang shiner. Shimba nungji Tsüngremi teyuba bushia shimtsüji kanga dang tongtibang. Abijemtsü shin 3:5 nungi 6 nungji kodang asenoki reprangdangdir, ne mulung ajak agi Kibuba dak amangang, aser na pei teshisadangba nung temulung lema teli. Lean not on your own understanding ta shia liba nung, ne lenmang ajak nung pa agizükang, aser pai ne lenmangtem mudongtsütsü. Anungji asenok decision agiba nung asen mulung ka nung masü, saka Tsüngremi mulungbaji kechi, Tsüngremi mulungbaji kechi ta mapang ajak nung asen dang agitsübaji kanga dang tongtibang. Abijemtsü shin 2:6 nungi 9 nunga yamai ta shia lir, kechiaser Kibubai tashi temetet agütsür. Pa pang nungi shisatsü aser tangatetba adoker. Tindanger asoshi pai tetangshi shisatsü rizünga yutsür. Tindanger asoshi ta ono. Tindanger asoshi. Shitakba nung jajartem asoshi. Jangartemtsü ya ode. Shitakba nung jajartem asoshi pa jung. Kibubaji asen jung. Ochishir lenmangtem pai anaker. Aser pa temeshibur lenmangji pai wazüka ayur. Hai. Amangba purtem, Tsüngrem o mia züro de, Tsüngrem o ya adangji lir. Na ochishir, na ochi nung noktaka lir, ni ochi nung noktaka lir, shitakba nung asenok noktaka lir, alimai memeimtsü de, aji alima tsükchira doji. Aser rongji na bilemtsü de, külem medemertemi na shiyoktsü asüng doji, külem medemer joko na mezüngshitsü asüng doji, alima medemer masü asüng doji. Saka na Tsüngrem o shibaji na, Kibubaji item asoshi junga kode, item lenmangtemji wazüka ayur kode, ta Tsüngrem o shir de. Süra ochi nung noktaka lira kechiba sensentsü. Alimai sensa jaka, Kibubai hao ta shiraji teburi masü no, amangba purtem. Nai tanü koba decision agitsü. Külem medemer, yimtsür yimer, arogo pur den. Taya ta metet semunga aotsü asü. Tsüngrem tsüngdang ya shitaka ta metetba nung ne kecha asünga nokdaktsü. Amangba purtem. O bendang dang nokdakdang, arogo pur ajak külemi menokdaktsü o. Yimer külemi or menokdaktsü o. Medemer den külemi menokdaktsü o. Saka ne kecha, aser kü kecha dang Kibuba tsüngdang nokdaktsü. Süra iba mapang nung shibai na asoshi jembitsütsü. Shanga malitsü o. Kibuba Yisu Khrista dang asütsü. O bendangerji pa dang asütsü. Iba mapang nung nai kechi ashitsü? Taküm kaket nung ne tenüngji jangja jangja zülua aliba metet aser memetet, tanü shimtetang ta Tsüngrem oi asenok dang ashir. Idangji nai temeshima aser ochiba aser tindangba aser lenmang tajung ajak angazüktsü ta shia dai Tsüngrem oi ashibaji. Pungububa nung, shitak tim meshimba mesüra melemtetba agi Tsüngrem nungi pilar aser temenenar akümer. Tsüngrem nungi pilaba dang masü o de. Asenoki decision taika agidangji Tsüngrem nungi pilaba dang masü, saka shiba indang o anga decision agi pa indang alarji akümer ta ja. Tsüngrem oi ashibaji. Nei, Rom 6:16 nung yamai shia lir de. Nenoki tashi anga shiba nem pei sasa alartem ama bendanga agütsür. Oda tasüba dangi anisang temenen atema süshia mesüra, temeshiba dangi anisang tashi angatsü atema süshia, nenoki shiba dang tashi angar pa purtem nenok lir ta memetet no. Anungji Tsüngrem oi ashibaji, medemer indang o dang angara medemer indang alarji na ta asürji. Tsüngrem o angara Tsüngrem larji na ta asürji. Yimer indang oji dang angara yimer larji na ta asürji Tsüngrem oi ashibaji. Süra asenoka koba lar sa aruogo. Asenoka koba nung nokdaka lir. Tsüngrem oi ashirgo. Tsüngrem oji angara Tsüngrem larji asenoka asütsü. Saka tangar o angara tangar larji asenoka. Süra asenoka tangar lar dang lir arua asü koda ta amangba purtem asenoki ibaji asüngdangdi. Trokbuba nung, timtem tatidang mapang Tsüngrem sa shimtsüla. Aido, yakala teti jembir di, na? Tsüngsang ajungdanga, majungdanga, Tsüngrem asoshia ta, Kibuba asoshia ta. Saka shitakba tsüngsang majungba mapang nungji, asenoki Tsüngrem kuli süteter, mesüteter. Aji kanga dang tongtibang. Tsüngremji shitakba shimteter, meshimteter, amangba purtem. Ibaji kanga dang tongtibang. Yangi, Yakob 1:12 nung ashibaji. Yakob 1:12 nung ashibaji. Shibai tatidang aremzüker, pa temoatsüba. Kechiyong pai tatidang kokur külen, taküm kurang, koba Kibuba dang meimertem nem agütsütsü pai nangzük, aji pai angutsü ta ya. Hallelujah. Aremzüktsüla o de. Tatidangji aremzüktsüla o de. Timtemji aremzüktsüla o de. Mezüng meshiji aodang aremzüktsüla o de. Kija ja aodang nokdang aja, Yisu pa kija nokdang ako. Pela tsüngdang. Kangkia yamaji ako. Saka pai masü shia ako. Taküm kurang angutsü ta shia ya, Tsüngrem o asenok dang ashibaji. Kechiba ta sür bang na, amangba purtem asoshi, tanela nung tashi taitba, tera tayangba, aser talangba nokdaktsü asoshiji na, timtem tatidang terok rongja ja asenok asoshi. Anungji iba ya asen tsükchir masü o ya. Saka asen Tsüngremtem tali takangba akümtsü asoshi, timtem tatidangji asen dang ya arur. Anungji Tsüngrem dang kechiba yoker ta shitsüba masü saka, Tsüngrem pelar ko, ni na nungi dang masü shilima, ne den tang tali anasa arudima ta shitsü ashi, Tsüngrem dang nang agi ja shia jintsübaji, kecha kuli mali ani, amangba purtem, na ya kechi shimer. Khristan ka ama, kechi shimtsüla, süra. Khristan tajung ka ama. Kolosi 3:12 nungi 14 nung yamai shia lir. Kolosi 3:12 nungi 14 nung yamai shia lir. Anungji, Tsüngrem meyong shimtetba ama aser temeimba. Nai, Tsüngrem meyong shimtetba ama, tetezü asenok dang ashir oji. Aser, na shimtetba ama aser temeimba. Aria bilemba temulung yimli bilem. Nai, aria bilemba temulung yimli bilem. Tila akümba, ajimaluba, talangka aremzükba, item sübuang ta ya. Sübutsüba ajaji. Nisung kari, kar anema tai agütsüra, nenoki kati ka den talangka aremzüka tai toktebang. Kibubai kechi koda nenok tai adok, yamaji nenokia benshiang. Benshiang. Benshitsüba aji. Kendang benshir toktsü masü saka benshitsüba. Aser item ajak dak alema, temeim kobai kechisarena tetemjen telongjem nung alentepa yutsür. iba temeimji sübuang. Ai, Kolosi 3:12 nung azüngdang to item sübuang ta shi. 13 nung züngyonga ludang nenoki benshiang ta shi. Ano 14 nungjibo itemji sübuang, temeimji sübuang ta ya. Sübuang, benshiang, temeimji sübuang. Tetezü asenok dakji keta litsüla ta shinerba oji. Iba nungji dang asenok liang ta shinerba ji. Shimba, tatembangbuba, tibubaji kodang asenoki reprangdangdir, shimtetba, nai koba sa shimti shimranga, ni koba sa shimti shimranga, item ajak rongnung tematibaji Yisuji shimtettsüla. Koba shimti shimaka, shimtetba ajak rongnung tematibaji Yisu shimtettsüla. Kechiba ta süra Johan 14:6 nung ashir, Yisui iba dang ashi, lenmang atangji aser taküm ni lir. Ni ajanga mesüra shinga Kübu dangi marur. Taküm shimang ta asenoki mezüngbuba onük, Tazüng Konem 30:19 nung azüngdang to, taküm shimang mano ta shia odo, taküm shimang ta shi. Taküm shimang. Aser züngyonga alur yangi Johan 14:6 nung ashibaji, takümji nia ta sü de, takümji Yisu ta shir Yisui. Tangar masü, takümji nia ta shir. Anungji koba sa shimti shimaka Yisu shimtsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki angu. Amangba purtem, kecha akia merang ya raksatsü makok. Saka pa dak aketba süng agidang pa chimar. Merang ya kecha akia raksatsü makok, saka pa dak adokba süng agidang pa. Anungji tetezü kechi nisungji na tema agi raksatsü makok. Saka ne mulungjang nung nai kechi shimteter, iba jagi na raksatsü, iba jagi na yanglutsü. Pei mulungjang nungi adokba jagi dang asenok yanglutsü, aser iba jagi dang asenok raksatsü. Ne, Samsoni tai shimba yong pa sama de. Meta lir na. Sauli mapa tajung inyak amai inyak naji, tarongba tela agütsübaji. Saka aji pa tsüta masü asü de. Tsüngremi memulungba asü de. Anungji pa yimli tangar nem agütsü de. Peteri pa tera wazüka yunüdang Yisu asemben tashi manangzüka de. Pa kanga dang kokoa sa süda jiba o. Ken, züba zülemar asüdang. Aoda Yobibo tesama takoksa, na, tashidak timtem tulu item ajak jaroka, kinungtsü ya shiba mangai Kibuba sa shim madi. Tatem temoatsü sa tuluba sa, ta asenoki Tsüngrem o nungji azüngar luaji. Paul aser Silai aibelen masü Tsüngrem dang tenzük. Saka tai nemtsü adi parnok nem. Tai agütsü adi. Parnokbo shidak dang lir sür nung tai, tai, tai ta kümtsü parnok dak züka merenshir, tsüngden chiyokdak alener poka yuadi. Tsüngrem dang jashitsü melen, Tsüngrem tenüng asangtsang tenati abitet adi. Shimtet adi. Their choice was to praise the Lord, not to complain about what happened in their life. Anungji tatalokbaji masüko saka pai tenati kechi decision agi ibaji sa tongtibangba asü. Amangba purtem, asenok taküm nung tatalokbabo aika taloker to ya. Saka asenok mulungjang nung koba decision agir, iba jagi dang tajungba akümer o ya. Iba jagi ano tamajungba akümtsü o ya. Choice ji asen adoji. Choice is ours. Choice is yours. Anungji asenoki koba shimteter, Tsüngremi mulungba nung shimtettsü asü. Nisunger teka tai tashi tawa no, tashi tokteba shimtettsü asü. Koba. Oda Mary kela Yosef den kibong akümtsü asoshi ani asanger, kodang kibong akümtsü ta dang yongya süda ataba mapang nung, Tsüngremer tenyar adoker, ai, nana, kibong mokümjungi, na tanur mashisa akümtsü, tanur abentsü. Aya, taoksa züo doji, kanga shisa pulu ta zülua lir ji oda. Luk 1:35-6 nung jagi züngyonga kodang ludir, ayir tajung ka, asüngteta merükteta liyonga arur, joko mapang tetemsü nung kibong akümtsüba jembir ali nung, Ano kibong makümjungi mashisa akümtsü ta süri to, tanur bentsü süri to, koda ser shisa mopulutsü ji. Aser par indang süba libaji aika liasü to ji. Ania sünga yur iba malaji aoba item ji. Item ajakji ataloka. La kanga shisa puluta lir ko. La yong nungji. Saka tenyari la den jembibaji anga, anga, anga arur. Tatem nung. Ai, na, Mary ashibaji. Ni Kibuba tenzükla ya. Kü dang ne o amaji lidakjangma, ta dang ashia koji. Ne o, ni Kibuba, anungji, alima nung, konang tutushi kechi kechi majakji linar liang, saka tatem nungbo, ni ya Kibuba asoshi aja, ni ya Tsüngrem asoshi aja, Tsüngremi yangluba aja, pa sentsüwangshi asoshi. Anungji kechi senar sang, sobaliba ja tokjang odang, saka na, Kibuba, ne o amaji dang kü dak südakjang, ta dang pai langzü aja. Aser tenyar jagi la dang, la dak nungi pila ta shia lirji. Anungji, decision agiba mapang nungji, sobaliba, aser ki aotsü asoshi tejangraba, item ajakji liaka. Ai, Tsüngremi ya shir süra bang, Yisu wang shimti, ta südi ya, Mary agi. Anungji Yisu shimba ajanga, tanü asenok ya Christmas amungtsü asoshi yongyar masü no. Yisu shimtetba ajanga tanü asenoka Christian aküm masü no. Mary iba mapang nung, la mapang nung decision ka shidak agibaji ajanga, tanü asenoka Tsüngrem den tesendangtep tasen yanglu masü no. Teti taküm agütsü pa dak amangra, iba lenmangji Mary decision tilaka agiba ajanga, asenok dang aru masü no. Tanü na ya kechi decision agir? Tebui jabaso dang ashi, jabaso na, na tanü rong aitba mapang nung, tangar rong ka ta tzü nung tasüngdaktsü ma no. Tzüyim ya sadema dang lir kodi, asenok ajak sadem sadema aitsü asoshi, tzüyim ya olura ko. Anungji tangar ja mirutsü ya, odang na ne sasa ne tsüta, jangartema inyaktsü lenmang sadema lir ko, ta tebui jabaso dang ajungshibaji tim masü no, arogopurtem. Teka ana. Tajunga inyaktettsü, tamajunga inyaktettsü. Saka koba inyaktsü nai lemtetang. Tenük ana dena lir. Tajunga angutsü, tamajunga angutsü. Saka nai koba reprangtsü? Nai shimtettsü, ni shimtettsü. Tenarong ana denja lir. Tajunga angashitsü, tamajunga angashitsü. Saka koba angatsü? Nai aser ni ang lemtettsü ibaji. Tetsüng ana dena lir. Lenmang tajung ya otet, lenmang tamajung ya otet. Saka koba ya otsü? Nai aser ni ang latettsü. Tsüngrem o ya ashir. Kechiyong ashiba ama, tanü nenoki pa ola angashira, teküptepdang ama do nenok temulung temerang. Ibri 3:15. Tsüngrem o angashir aser pa o ama alirtem ajak Tsüngremi maneni moajang. Asenok joko küm tembangtsü asoshi, idaka mapensa dang lir, anogo ishika dang aser, tanü asenoki koba telemtet agir, kanga dang sarasadema lemtetdangma, Tsüngrem o tulu asoshi o jembir dang kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi ne taküm tali moajangma. Asenoki tekülem tembanga, teloki maneni shilem agia ken ka tenti, ken züngdangba 78, hymn number 78, choir anir külemi noktaker tenti. Na tamaren chuba kurang aser menden ajak toktsür alima yalung. Bethlehem nung tali taka tamangu na asotsü asoshi. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, ni taki Tajungba ozüngji süngdonga, saka na kanga tila kümer alu, aser ajemalua. Arung Yisu kü mulung jagi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jagi, idaki na talidak lir. Meimchir temenen pungitsü asoshi, taküm tulu bener aru. Saka ne kolang nung aikurang semtsü, kangki tongi anira. Arung Yisu kü mulung jagi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jagi, idaki na talidak lir. Kodang nungi tenyartemi ken adentsü, nai takokba tulu anguda. Idakji na asoshi talidak lir, iba o kü dang shia. Arung Yisu kü mulung jagi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jagi, idaki na talidak lir. Sarasademer sentong tenzükba ama, Tsüngremer taochi nung temoatsü nung tembangdaktsüba asoshi, külemi dang telok sarasadem agidi, aser tanep asenok jembir ashiba ama, asenok tanepbo telemtetba Tsüngrem mulungba nung, ne, iba lemtetba agitsü, iba sarasadem onok bena dang külemi tenüngsang agütsürang sarasadema tembangdi, aser iba sarasadem tembangtsü asen o jembir dang asüngdanger. Külemi sarasademdi. Hallelujah, Kibuba onoki ne tenüng asanger. Kechiyong mapang tetemji nung nai ne taküm o onok dangi yok nung pelar. Kibuba anungji ne o angar onoki aibelena telemtetba magitsü. Saka nai mulungba nung shidak telemtetba agia onok aotsü, mesasatsü, alima nunga mesasatsü, aser teti tatem maka kodak lima ajangzüktsü. Iba decision shidak agitettsü nai taoji agüjang. Ne o angar dang onok senshidi, Kibuba ne taoji nung onok ajak yokang, külemi longjemer ne tenüng masüngdangshi nai ne kaliang. Yisu tenüng nung bendanga yuja tenüngsang agüja sarasademer, item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok moajang.